Lagos sweet o. Lagos life is beautiful. Na Lagos you go club, dey dance for club. Edo people, Oba Atakpa, eh. Na Benin, na for take see say dem put street, Jesus Christ Street. But na armed robbers dey stay there. Jesus Christ Street for Benin, you no go fit waka around 8:30 for night, dem must rob you. Na Jesus Christ Street for Upper, e get one police station wey dem dey call Ogbekubole! Oh, why? Oba Atakpa, eh. See my oga, that's the joke. Oh, why? I need to spray you this night, but na perfume. Thank you say you come show me love o. Ogbeku police station, na Benin I for take see say wahala go dey police station. Na civil defense help dem settle the matter. No be joke o, Benin. Oh, I love Benin with passion. Wey I know say Nigeria don dey get problem na from Edo State. Benin, e get one local government wey dem dey call Oredo local government for Sapele Road. Oredo local government. The chairman, make una dey hear o, the chairman of woman leader for that Oredo local government na man. After election, dem tell the man say no post again. Say the post wey remain na woman. He say, "Wali me okpayaki, all of them na one." Hey, children of God, Kero. My papa say man wey get big belle no suppose do frog jump. Because if he go down, come up, something go happen. Say environmental no dey ever dey hold Chris man. Pay for the, ah, Obelife, you come. Ah, you know big men o. This is the finest comedian of the federal. Obelife don suffer o. I dey share my experience with Obelife. Na Obelife dey tell me say he don chop sacrifice for Aba. I dey tell am say I suffer for Benin. Say, "Ta, you don chop sacrifice." I say, "I no understand." He say dem put sacrifice one day for three junction. Mistake wey the person go do, he come go put roasted yam, palm oil, and small fish wey dem roast. He say he chop am. He say dem put Mirinda for the side. Obelife say when dey chop am, his spiritual eye open, he dey see the juju wey get the sacrifice, dey shout, "Hey, yeah." So human being dey hungry like this. Obelife don suffer. Obelife, that's the tallest comedian of the Federal Republic of Nigeria. No forget say this idiot dey here. Oh, but na God save me o. You are say no say na God save me. Thank you for that song. Why dey do this show? I no know say community of witches and wizards call themselves from Niger Delta. Gather together. As I dey plan this show, dem dey plan rain. Oh, but some pastors, I no understand o. The way dem take dey pray. No, anything you lay your hand upon to do, my God will always be there to support you in Jesus' name. Is that my prayer point easy? Na Benin people dey there. Oba talk by, eh. Wow, I don go church for Benin, see prayer point very easy. The pastor said the prayer point is easy. I want you to stand on your feet. We stood up. Say, "I want you to spread your legs wide open." That we open leg. See prophecy. Say, "As those legs are spread, my God will enlarge your coast." We shout amen. "Spread it more." We open. Pastor says, "Like you are not getting it. As your legs are spread, my God will take your ministry from east to west, north to south." Spread. We open. Spread. We open. Spread. We open. Na one old woman holla for back. "Hey, pastor, one log woman, nya, nya." Na pastor say, "Please, if you are above 80 years old, the prayer point is not meant for you. Go back to your seat." Mama holla. "Ah, what a waka. Man, now my leg just spread wide open." Na three ushers come help mama gather her leg. Mama dey go her seat, she dey complain. "Na im make me like you over anytime dey deeper life. For that side, nobody dey do." In fact, I need to dash you money, Kingsley. Bring 1,000, make you go collect 300 naira. Oh, but una try for me o. Man no lie o. Why dey plan this show? Which people follow me come from Benin o? Una know say rain fall for Lagos today. E fall from Ojota reach Sele, na angel block them. Say, "Where are you going?" They say they wan buy something for Second Rainbow. Angel say no. Ah, no be joke o. Today people dey argue for Sele na. They dey see rain dey fall. Yoruba people dey say, "Ah, mami, kí ló ṣẹlẹ̀? See rain dey fall." Some people dey use hand shook leg for rain. You go beat them for Sele, they'll draw enter.